Bha a h-uile duine a bha san eilean ann, a b' urrainn a bhith ann. Bha iad a' dèanamh na yardla le busaichean. Bha e cho busy sin. Bha e mar baile mòr e fhèin. Ann an 1974, dh'fhosgail Lewis Offshore ann an Steòrnabhagh, a' cruthachadh structaran mòra stàilinn airson gnìomhachas na h-ola. The total man hours in Drillmaster was about 3.5 million. A' chiad trip a chaidh mi suas dhan a' chrane, bha na glùinean agam gliogadaich ri chèile. A' ciallachadh buannachd mhòr dhan an eilean agus an economy. Mar a' gabhail lottery an uair sin, no balach òg. Cha mhòr gum faiceadh tu duine nach robh a' falbh le Datsun. Bha Datsun aig a h-uile duine. 'S ag atharrachadh cruth-tìre an eilein gu bràth. Son 2 no 3 bhliadhnaichean a bha sin, chaidh tòrr taighean ùra an-àird. Bha a h-uile bodach san eilean le boilersuit orange agus brògan mòr leathair suas. It was the biggest thing that's ever happened here.